Martinus, meer bekend als Bordeaux, hoofdbestuurslid van de ABOP, tevens directeur van de Entrinesti Sporthal, die geeft de regering Santokhi Brunswijk een 4,5 voor één jaar presteren. Heel wat zaken zijn niet in orde. Heel wat ministers die niet voldoende presteren. Vandaar dat Bordeaux zegt, voor het ene jaar geeft hij de regering een 4,5. We spraken met hem daarover, maar ook over de kwestie Poki, die nu opgevolgd zal worden door ABOP-fractieleider Dinotha Vorswijk als minister van Grondzaken. Joël Bordeaux Martinus, hoofdbestuurslid fu ABOP, tevens directeur fu Entrinesti Sporthal. Un si dat ex-minister Diana Poki bedankt door a partij en eervol ontslag door a president. En ABOP hori wan structurenvergadering waar nu is voorgedragen leki a nieuw minister Dinotha Vorswijk, a fractieleider fu ABOP. San yu e feni fu a voordracht fu mevrouw Dinotha Vorswijk, meneer Martinus? Wel, meki mi bigin so, yu sabi. Om eerlijk zeggen, fu mi taki a waarheid, dan yu sabi, unu leki libisma, a no san unu taki na dati e psa, na san Gado taki e psa. En leki fa Poki de dape, mi no abi no wan probleem nanga en taki mi abi wan persoonlijk sani nanga Poki. Yu sabi, ma efu Gado taki na so a mus psa, dan wi abi fu teki en leki fa a psa so. Den dra Poki kmoto, en Dinotha go. Mi breiti dati Dinotha go. Sanede mi breiti? Dinotha na wan sma san mi tyari kon ini a partij. Dinotha ben de jeugdparlementariër. En mi tyari en kon ini ABOP. En ala sma ben bereken taki suma na Vorswijk, dya na wan pikin meisje di a ben mus go tapu lijst srefi na Sipaliwini. Twijfel ben de, ma mi ben leg a leider, a voorzitter, en a ben begrijp mi. Taigi en luku, na someni sten a kon leki jeugd. A ben kisi 2000 zoveel sten. En den sma dati kon bigi kba, den kan stem en den o stem gi en. So ben kon poti en na Sipaliwini en Dinotha ben kon binnen. Eerste zetel san ABOP feni na Sipaliwini na Dinotha Vorswijk tyari en kon. En baka dati a go baka, a kon binnen ini a yari disi. Yu sabi. En altijd mi ben abi wan dren taki Dinotha na wan sma san o skori en fara ini a partij. En altijd mi ben taki nanga en ook tu, a ben taki nanga mi taki Bordeaux, wanten kon san mi o tron minister, ma mi no e feti, mi no wani ete, mi no kba. Yu sabi, mi wani teki pikinso moro ervaring, rond mi skoro af. En a rond en skoro en tide na a dei onverwacht, san a no ben verwacht. En a partij draag en voor fu tron minister, fu vervang a positie fu Diana Poki. En Diana Poki ook tu na wan sma san mi nanga en ben abi bun bani ini a partij. Nooit un kisi trobi of dyugudyugu. Un wroko samen altijd, mi ondersteun en ook tu na Brokopondo altijd, ma efu a psa so, mi no man du niks. Yu sabi. Dus wi abi fu teki en so. Maar san wi e si, meneer Martinus, dat now wan pisi ontevredenheid de voor wat betreft a aanhang fu Misi Poki. En wi e si dat a aanhang kon makandra afgelopen satra en wan deel taki ze gaan ABOP de rug toekeren, dus den o stappen uit ABOP. San yu e feni fu a ontwikkeling dati? Luku no, ala sma abi wan vrije mening. Leki fa a gevaar fu a sani psa dya. Mi srefi no sabi dipi fu a tori. Wat is de reden fu Poki Yu sabi, mi no go dikidiki tumsi, omdat misrefi abi en druk nanga mi persoonlijk sani san mi mus du. Yu sabi, mi de ini a partij, ma no ala sani mi e wani sabi, want dati mi no wani teki omeni sani kon poti verantwoord poti kon na mi tapu. Leki fa den sma e taki trawan kmoto ini a partij en so, ala sma abi wan vrij wani fu du san a wani, sabi. Èn leki fa mi de ya, misrefi te mi boos na boos mi boos. Dus un mus luku fa un kan taki nanga den sma fu luku fa a rust kan kon ini a systeem. Yu sabi, a sani no e go om persoonlijke sani taki, bijvoorbeeld Bordeaux mus kisi en spel, na Bordeaux mus de het man ini a coalitie. A kondre mus drai, dati na den pramisi san un pramisi a volk san taki un o seti a sani. Leki fa Diana Poki kmoto dyaso. Dan mi e aksi misrefi of na swaki a swaki meki a kmoto of na wan fowtu a meki. Owktu tra minister de owktu san mus kmoto owktu. Wi o taki dadelijk over a pistol dati, meneer Martinus. Un yere parlementariër Mahinder Jogi onlangs ini wan interview. A man taki a bun dati ABOP e vul in a ministerpost fu grondzaken. Maar de tra posten, de belangrijke posten tapu a ministerie dati mus vullen in door VHP. Luku no, soms mi e yere den sani, yu sabi, a no ala leisi mi e wani piki. Want te mi o piki na zomaar a sani o pori. Yu sabi, mi kan pori a sani gewoon. Mi abi a power fu pori en, ma mi no e wani piki fu san pori, omdat disi no ben de a afspraak nanga a belofte san un meki na verschillende podium fu ABOP nanga VHP nanga NPS-PL, taki un bo kon strei fu posisi nanga vul post nanga disi. Yu sabi, a kondre mus drai. San Jogi abi tranga fanowdu na a ministerie dati a mus go vul sani na sani. Efu ABOP de, na unu e drai en samen, na partner toch. Dan probleem no mus de nanga a sani dati taki winsi na wan NPS man go dape, winsi na wan ABOP man. A no mus de wan probleem, un mus man wroko samen. Ma efu a moment e kon now pe un wani sjanteri unsrefi. Mi e sidon luku omeni sani e psa, mi no e taki. A no ala sani san a regering e du no Bordeaux de eens. Na omeni sani den e du mi no de eens, ma mi no e taki. Omdat te mi o taki a sani o pori, dan mi e de fu mi gewoon rustig. Mi no e taki, ma te a sani o kon overload, dan mi o taki. Jogi no mus go focus tapu a sani dati taki VHP mus go vul sani. San a wani, na gron a wani. A wani teki heri Sranan, dan meki Jogi teki heri Sranan. A dei mi ben proberi fu bel en fu taigi en taki Jogi, efu un de ini wan coalitie leki partner, meki a volk srefi si taki na partner de dya. A no mus de leki ABOP e sjanteri VHP, VHP e sjanteri ABOP. A no o go. A kondre wan moro pina efu un e kon nanga den sani disi. Yu sabi, un no mus luku persoonlijk sani nomo. Luku wan man leki mi, efu mi bigin luku persoonlijk sani, dan mi bo bigin ligeri toch. Ma mi meki omeni belofte, mi wani den sani go bun, mi wani a kondre go bun. Meki un bigin du den sani dati, meki un no bigin feti na posisi nanga disi mus vul en, na dati mus vul en. San? Un o seri gron? A gron prati gi den sma toch. Leki fa Dinouta go dape, na prati gron mus prati. A kondre failliet, moni no de, ma gron, un no o pai fu gron. Un no leni moni tapu a busi sani, den Sranan lai busi. Na soso busi dya. Ala sma mus kisi wan pisi gron. Dati na a sani san mi e gi, a advies san mi gi. Èn mi taki en owktu ini a hoofdbestuur dati gron mus prati leki waranboru. Den sma mus kisi presi leki. Dus mi no, a mus de, a mus kon ini a geschiedenisbuku taki voor het eerst kavel prati so na Sranan. Dati mi wani si. Ma no fu go strei fu go teki sani poti tapu yu nen, of go poti tapu stichting, yu wawan mus geniet, dan a famiri dati mus geniet. A no famiri sani, Sranan a no fu wan famiri yere. Na fu ala sma. A no fu wan bepaalde groep. Na ala man e firi en. Te a no e go bun, covid de na ini Sranan, na ala man abi probleem toch. Yu no man go na strati toch. Meki Jogi tyari ensrefi leki wan coalitiepartner. Meki den man no meki a sani e kon leki un e sjanteri unsrefi. A no bun. Want efu mi bigin nanga sjanteri, na papa sjanteri sidon dya yere, efu den no ben sabi. Efu mi bigin nanga dyugudyugu, na dyugudyugu sidon dya. En wan tra onderwerp, meneer Martinus. 16 juli a ben de precies wan yari dati a regering Santokhi-Brunswijk e sidon. San yu e feni fu a prestatie fu a regering ini wan yari, meneer Martinus? Luku no, Mi taigi yu so net kba tak' a no ala sani san a regering disi e du, dan mi e de eens. Taki mi no e taki, ma a no ala sani mi e de eens. Even. Luku, bijvoorbeeld, mi yere en mi si ook tu bepaalde probleem den man los, di den man sidon Santokhi, Brunswijk. Den man los bepaalde probleem. Maar den probleem san den man los, a gersi probleem no los. Omdat a probleem bigi tumsi ini a kondre. Bepaalde sani de ete san mus herstel. Den belofte san den ben meki. Yu sabi, a volk e luku. Sranan volk e luku den. En luku buitenland. Ala den ambassadeur post fu buitenland, no wan no vul ete, na Nederland wawan. En na owru regering wawan e sabi san e psa na buitenland. Nanga a minister fu buitenlandse zaken. Bepaalde informatie a president no abi nanga a vicepresident. Sanede den no e puru den sma dati? Fu poti den sma fu a regering san sidon, dati a wroko kan du wan tra fasi. Dati un kan abi bun informatie fu buitenland. Ma informatie san un e kisi now, ala e go na owru president. Ala informatie fu buitenland e go na owru vicepresident. Waardoor a nyun president nanga a vicepresident no abi den informatie dati, yu sabi. Ma mi e sidon. Ma te mi o weri, te mi o bigin, dan a sani o bruya. En mi no wani a sani bruya, daarom meki mi e taki kon, mi e de fu mi rustig. Leki fa mi de dya nownow dya na Anthony Nesty, mi de dya leki directeur. Mi abi wan verantwoord na mi tapu. Mi beloof a volk dati mi o seti sani dya. En no wan sma no abi fu denki yu o chanteer mi, yere. Efu wan sma o denki yu o chanteer mi, dan na a heri regering o chanteer. Dan a heri sani o bruya. Efu mi mus kisi moni fu renoveer, mi mus kisi en. Efu ala man e kisi, mi mus kisi owktu fu renoveer, mi mus du mi wroko owktu. Want mi meki mi huiswerk. Ma no wan man no denki tak' yu o chanteer te Bordeaux o du a wroko dati, dan Bordeaux o firi ensrefi. Of disi, mi no e firi misrefi, na a wroko san mi, a verantwoord san de na mi tapu, mi mus rond en af, mi mus du en. Yu sabi? Dus efu ala sma e kisi moni fu du den wroko, mi mus kisi moni owktu fu kan du a sani disi. Want a gebouw disi, a no Martinus Joel abi en. A gebouw disi na fu lanti, na fu Sranan, Suriname, na fu Sranan, en is de enigste indoor stadion pe ala sani e organiseer. Den poti president, na dya den e kon poti en. Verkiezing yuru, na dya ala den stem sani e kon. Dan den mus seti a presi. A sani e leki, a dak e leki. En wan fu den dei dyaso, mi taki kba, nanga den wrokoman, mi o tapu a heri presi. Want tra esde, insri fadon fu loktusei kon na gron. Want di den man kon na wroko, dan den si insri kmoto fadon na a vloer. Na soso problemi, no wan sma kon dede dya. Te nanga langa lasi den o taki ya, Bordeaux go dape, insri fadon kiri sma, ma a no ben e gebeur. Mi no wani no wan pori nen, dan mi o tapu a heri gebouw dyaso. Dan efu den no feni tak' a no bun, a mus opo, sma mus kon, mi o poti ala den wrokoman na oso. Efu den feni tak' a no bun so, dan meki den poti wan tra man dyaso. Want mi no e teki den moni. Dan meki den poti wan tra sma fu du a wroko. Mi no lobi afu wroko. Daarom mi e du mi eigi zaak. En owktu mi o taigi unu fu dya uit, a regering Santokhi Brunswijk, un communiceer moro. Meki chanteer no kon. Wan yari kba, un si tak' un sidon, un musu luku tak' ei, a minister disi swaki, a no man du a wroko, puru. Fu mi sei ete siksi minister mus go na oso. Dati mi wani aksi net, meneer Martinus, fa yu e feni de prestatie fu de ministers? Mi taigi yu, siksi minister mus kmoto, den no man du a wroko. Meneer Martinus, ma ini a yari di sa psa now, fa yu e si a samenwerking tussen a president nanga vicepresident srefi? Eerlijk zeggen, president nanga vicepresident, te leki now, mi no abi no wan probleem nanga den, omdat mi leider, mi voorzitter, man san lei mi op, nooit mi yere a man taki ya a probleem nanga president. En ook tu, mi no yere ook tu president taki a probleem nanga vicepresident. A samenwerking bun, ma yu sabi, leki kopstuk, yu o abi wrokoman. Yu sabi, leki wan bedrijf, yu abi wrokoman, yu abi baas, yu abi onderbaas. Sosrefi a de owktu. Èn te mi e taki yu abi wrokoman, yu abi onderbaas, den tra man, dan leki te fa den minister de owktu, yu sabi, den fadon ondro den man. Den man dati mus du a wroko fu kon miti den man. Ma efu a VP of a president mus du a wroko fu a minister, dan waardoor a druk e de gi den tumsi. Maar te leki now mi no lei, want ala sani na vicepresident den man e go. Efu den no go na vicepresident, na a president. Efu den no go na a president, na voorzitter DNA. Dus a samenwerking bun, ma yu sabi bepaalde, leki fa mi ben taki en, yu abi tra partijman san e wani chanteer, e du sani. A sani dati a no strei sani un de. Efu un taki unu na partner, un e wroko, un teken, un beloof unsrefi un o wroko gi a 5 yari disi samen, dan un wroko a 5 yari. Efu un no wroko moro baka 25 mei, dan dati un mus luku. Efu un no wroko moro, ma efu un beloof unsrefi taki 5 yari langa disi un o tyari en waka, dan meki un tyari en waka. Baka 25 mei, efu un no e wroko moro, dan un no e wroko moro. Ma meki un no chanteer makandra, meki un no faiti unsrefi makandra. Èn mi hoop, èn mi e bribi owktu dati a president nanga a vicepresident de tapu wan lijn. Winsi tra sma e taki taki sani den e du, ma den man de tapu wan lijn, dati mi sabi. Èn a gi a prestatie dan, gi wan yari, omeni yu e gi a regering dan? Mi e gi a regering wan sani, wan 4,5. Den wroko fu wan 4,5. Mi ben kan gi den moro fu a president nanga a vicepresident, ma bepaalde, fa mi mus taki en, minister no e wroko leki fa den mus wroko. Èn owktu mi no lobi fa a president nanga vicepresident libi den man fu buitenland ete na den posten, waardoor den no abi informatie, genoeg informatie fu buitenland. Den wissel soso, vervang soso Nederland wan. Daarom meki mi gi den a 4,5. Den swaki. Èn den e gi a probleem, den e gi a president nanga a vicepresident probleem. A vicepresident nanga a president e kisi probleem, waardoor den abi fu wroko moro tranga. Trouwens, den man san de na yu san yu poti leki minister mus du a wroko. Ma den man swaki. Na kik den man e teki no. Tra man e tyele swari. Tra man e broko kik. Tra man na gewoon, a e si a sani gewoon, ik ben minister, klaar. Go na kantoro, even, even, gwe. Of sidon ini a kantoro e bel e teki kik. Dan den is geen kiekeboek. Siksi minister mus reshuffle. Meki president go check luku suma mus puru. Want a sabi bun tak' den swaki. Over sortu siksi ministers yu abi? Mi no abi fu kari den nen, ma siksi minister mus gwe, den sabi, precies den sabi. Vicepresident nanga president sabi tak' den minister dati swaki. Èn ABOP minister de ini en owktu? Luku, mi na priti pangi, te yu swaki na swaki swaki. ABOP, VHP, kari kon PL nanga NPS, reshuffle minister mus de. Den swaki. Ma den tan kisi den moni? Efu yu no e wroko moro, yu no abi fu kisi moni. A moni kan tapu, want yu no du wan bun job. A sani a no plei plei sani un de yere, omdat a president nanga vicepresident nanga misrefi tu. Fu mi taki leki fa a sani de, sanede meki mi taki a sani disi. Den minister san sidon no du niks. Den no beloof a volk niks. Den no pramisi a volk niks. A vicepresident nanga a president nanga Bordeaux. En ook tu de voorzitter van DNA, den man dati meki den bigi belofte tapu podium. Èn te a skokken e kon, a no e go na a minister, a e kon na Bordeaux nanga a president nanga a vicepresident en voorzitter van assemblee. Den tra man no e kisi no wan skokken. Dan yu e sidon, dan yu e plei ekte man, man mus rei yu, bodyguard, feiring, ala sani, ma yu no e du a wroko gi a volk bun. Oso yu mus go tok, dan wan tra man go tok. San na wan probleem fu reshuffle wan man? Leki fa mi de dya, mi no bun fu wan posisi, dan sanede mi mus go? Mi no bun financiën tok. Yu kan poti Bordeaux na financiën fu minister, mi no man. Mi no abi a kennis, mi no man du en. Kon un de eerlijk. Sosrefi owktu efu yu poti wan sma, a no bun, puru en. Winsi na wan directeur yu de na parastatal bedrijf, yu sortu presi yu de, yu no man du a wroko, den puru. Dati na wan fu den sani san e tyari probleem owktu. Ala druk en ala spanning e kon na den Bordeaux. Efu a no kon na Bordeaux, a e go na a vicepresident, of a e go na a president, of de DNA, of DNA voorzitter. Na unu e kisi a skokken, yu mus luku a pers. Den a volk no e val no wan tra sma aan, na mi e kisi a drukking. Dan yu leki minister, dan yu o sidon kon, a klaar, ik ben minister, 8:30 of 11:30, 1:30, yu go na kantoro. Wan sani san yu mus rond af ini wan mun, dan yu e du en ini 5, 6 mun. A kondre pina. Ma un mus wroko tranga fu puru a kondre ini a pina. Èn a no ala sani dan un e pusu a schuif go gi a president nanga a vicepresident. Ala sani a schuif mus go na den man dati. Den minister mus wroko moro tranga, den swaki, bepaalde wan fu den. Èn wan sma yu no firi en bun, dati na yu zaak. Yu taki na drukking yu e kisi, meneer Martinus. Yu sabi dati wantu wiki geleden yu ben meki a uitspraak dati yu o bedank leki directeur. Fa pistori dati now? A no meki mi meki en, mi ben meki a briefi. Mi ben seni en ook tu, mi ben bedank. Yu ben bedank kaba? Mi ben bedank, maar libisma fasi, te sma taki nanga yu dan yu mus arki. Yu sabi? Dan mi gi a respect na a minister, nanga ook tu a directeur fu sportzaken, Gordon Choni Chon, en minister Emmanuel Gracia. Yu sabi, na en ben draag mi voor. En mi gi a respect na a leiding fu a partij ook tu. Maar mi ben libi a heri sani dya kba, omdat te mi e du wan sani, mi lobi te wan sani e go bun. Mi no lobi du sani leki boycott e kon, chanteer e kon. Yu sabi, luku, NIS abi wan bestuur. Mi no e ferstan a bestuur fesi nanga en baka. Luku o langa mi de dya kba. Mi no man si a bestuur ete. Mi no man si a compleet bestuur ete. Winsi na 25 SRD den man ben libi tapu a rekening fu Anthony Nesty, fu NIS. Toch un no man go na en, omdat a bestuur no compleet. A wan bun sani, fa mi no mandi, mi o mandi toch. Omdat a samenleving mus sabi tak' den probleem san mi e kisi. A no dadelijk dati den o taki Bordeaux, un ben sabi tak' a no man du niks. Mi e taki meki den sabi. Èn a bestuur san de, na verschillende ministerie abi den sma, no ABOP wan sma de dape. Yu abi fu ook tu fu VHP, yu abi fu NPS, yu sabi, yu abi fu ABOP. Ma efu un no e ferstan unsrefi, noiti mi si den, mi nanga den vergader ete. Tak' un sidon fu taki fa un o seti a sani. Na mi wan e du mi sani, mi e du mi, mi e meki mi moiti fa mi kan seti a sani kon, du wan sani na a gebouw, yu e begrijp mi. Ma no wan sma mi no e si. A sani no bun so toch. Te un e du, meki un wroko samen. Nanga samen un o bereiki wan bun sani. Ma no te un e teki kik, e teki kik tapu strati of san, ya hori a volk voor de gek. A no so. Un mus wroko bun. Sranan volk no lobi te angri e kiri den, dati na wan fu den sani, èn den lobi den vrijheid. Den tu sani dati, efu yu e diperi den nanga den, yu o kisi probleem. Yu sabi? Èn daarom mi e taki en ala leisi, a no ala sani san a regering disi e du, Bordeaux de eens. A no ala besluit san den e teki mi de eens. Ma mi no e taki, mi weri, mi no man nanga dyugudyugu sani. Omdat te mi taki, a sani e pori. Èn di mi no wani a pori, dan mi e tan tiri. Èn net yu ben, san wi e si now, meneer Martinus, wi e si dati a regering e prati pakket. Fa fu a project fu yu? Luku no, mi no wani de ini strei nanga lanti, yu sabi. Efu lanti e prati en pakket, meki lanti prati en pakket. Mi ben e prati ABOP pakket, yu sabi. Mi no e go strei nanga sma fu prati pakket. Dus yu stop voorlopig? Mi stop omdat mi belofte no ben de pakket project. Mi no ben beloof a volk, noiti mi taigi den na podium. Altijd mi taki mi no lobi pakket, pakket sani. Ma den sma sa kisi den contract fu yu, den dati e tan kisi a pakket wel? Luku no, mi handtekening a no wan handtekening fu dotibaki. Mi handtekening is een waardehandtekening. Fu poti ini yu woonkamer of pe yu wani poti en, a lai nanga waarde. Na wan diamant handtekening mi abi. Èn te mi poti en, dati wani taki dati mi e hori mi na mi afspraak. Den kisi den pakket, ala eind van de maand. Normaal, trawan ben kisi 3 yari, trawan ben kisi 1 yari. Fu te a yari stop, den e kisi den sani. Ma ABOP, leki fa mi de dya, mi no go strei prati pakket nanga lanti. Te den no e prati moro, dan mi sa luku fu du, yu sabi. Na lanti, na den mus luku a volk, a volk stem poti den dape, den mus luku. Èn ook tu, mi e taki en dya ook tu, bepaalde assembleeleden. Yu mus sabi tak' a no gewoon den druk wan knop, ne den go sidon ini a gebouw. Tide mi firi fu taki priti pangi taal. Den mus sabi tak' na a volk stem poti den dape. Yu no mus go de ini a gebouw dan yu de nanga telefoon, sma mus si tak' yu abi wan iPhone 12 dan yu e app. Of yu de nanga earpiece e yere poku, e yere Celine Dion, of yu e yere disi dati, Ferry Love poku. Focus a richting san a vergadering e go, fu yu kan piki. Focus san a voorzitter fu DNA poti tapu agenda. Meki yu huiswerk fu kan aksi wan beurt fu den sma san vertrouw yu, stem poti yu dape, fu den yere yu sten, fu den kan poti yu dape baka 2025. Ma a no go sidon dape fu wakti soso e teri den dei nomo. Vandaag is 13, o, vandaag is 23, o, den no stort ete, den o stort. A no dati a volk poti yu. A volk wani yere yu sten. A volk wani yere yu e taki gi en. A fu daarom a volk poti en. Tide mi firi fu taki den sani disi. Den DNA-leden, den mus sabi taki na a volk poti den dape, meki den opo den mofo. Èn te den e taki, meki den no go ini debat nanga bijvoorbeeld a voorzitter of wan sani san de in voordeel fu a volk. No go fight, no chanteer, join. Efu na wan wet den man e keur goed, den man poti wan wet fu keur, yu si tak' a wet disi de in voordeel fu a volk, stem voor, no stem tegen. Den mus sabi a sani dati, meki den prenti en poti den ini den ede, tak' na a volk poti den dape. Den no mus teki a sani leki kiki. Èn nownow na wan yari mi no lafu nanga no wan sma. Ala sani san kon now mi o naki en leki, precies leki wan, te yu e plei wan tennis, mi e naki en gwe baka. Dati wani taki mi o bigin taki. Omdat a sani mus waka. Èn a sani mus go. Èn a druk en de tumsi, omdat mi e kisi den melding op tijd. A druk en de tumsi tapu a president nanga a vicepresident. Ma pe den directeur de? Pe den assembleeleden de? Pe den minister de? Pe den posten san mus vul na buitenland? Pe den sma dati de?